Tere hommikust! Käes on jälle uus video ja täna on neljapäev ja mina liigun nüüd rongi peale, et minna Keilasse. Täna on mul siis full trenni päev ja peale trenne on mul proovid ja ma veel ei tea, mis kellel need proovid kestavad. Nii et vaatame. No tere! Siin olen mina kõndimas Keilas. Ja ma mõtlesin, et ma natuke jagan oma mõtted, et äkki mul hakkab parem. Täna mul on selline nagu tunne, nagu et ma pole piisav. Ja see on täiesti okei, kui sellised tunned vahepeal tekivad, see on täiesti okei. Ja nüüd, kui sa oled samas paadis kus mina, kus vahepeal tekivad sellised tunded, et you're not good enough, siis kõige valem asi, mida inimesi öelda sellel hetkel, on see, et mõtle positiivselt. Või et ära mõtle sellele. Või et keskendu ainult headele asjadele. Mida rohkem me surume alla enda emotsioone, mida rohkem me surume alla kurbust, seda kauemaks see siis jääb. Ja seda suurema mullina see tagasi tuleb. Me küll saame sellest üle. Aga järgmine hetk, kui me oleme jälle kurvad, nii-öelda, siis me oleme veel kurvemad kui eelnakord olime. Sellepärast, et meil on see emotsioon läbi elamata. Näen kohuta välja, et ma ei taha näidata teile, milline ma välja näen. Sellepärast ma olen nutnud tervõttu siin ja mul on meikki täiesti lapas. Ja proov on lõppenud, kell on alles 2.14. Kell on 2.15. Pole norm. Pole norm. Kell on 5:56. Ja ma mõtlesin, et ma teen teile alles homme hommikul kokkuvõtte. Mis mul siis eile juhtus? Miks ma nutsin? Mul oli täna eile oli täiesti emotsionaalselt väga-väga raske päev. Ja ütleme nii, et ma jäin ühest oma töökohast ilma. Ma räägin oma, ma olen täiesti, ma olen mega väsinud. Ja no tere hommikust! Kell on... Oh, ma ei võt kella kaasa pekki. Kell on 13.05. Ma räägin siis natuke eilsest, mis kõik toimus. Ja nagu ma vaata ütlesin, et ma olin kurb. Ja mul on tunne, et ma nagu aimasin midagi ette. Ütleme niimoodi. Ja oligi siis niimoodi, et kui ma lõpetasin oma trenni, siis... Kui ma liigusin oma trenni lastega rongi peale, siis tuli kiri, et safe läheb kinni. Ehk siis pool mu sisse tulekut. Gone! Läinud! Tšaupa ka! Ja ma olin võits nüüd nagu, et ma ei osan seda kuidagi seedida. Mul hakkas võits nüüd nagu ärevus tekema või nagu et ma ei tea, mis edasi saab, sellepärast, et ma tunnen, et ma sain siis seda oma perfektset elu elada täpselt pooltes kuud ja siis võetakse see kõik mult jälle ära. Jälle, tähendab, võetakse lihtsalt mult ära. Samamoodi ka trennidega. Kõik need passid ja teemad, eks ju. I'm not gonna go there. Ja vaat ei ole, see teema ajab mind lihtsalt hulluks. Üritsin paletti minna ja ma lihtsalt hakkasin nutma ühel hetkel. Sest et minu jaoks kees kõik nii üle ja ma ei suutnud enam trennis olla. Kui sa oled vaimselt mingis väga halvas seisundis endaga, siis trenni tegemine, eks minu jaoks on väga-väga raske. Kui ma olen juba seal maal, kus ma nagu hoian nutu kinni, siis
seal lihtsalt, see on nii pekkis, see on nii pekkis. Ja teate seda nutmist, kui te lihtsalt nutate, te korra peatute ja te lihtsalt, te ei saa nutmist õpetada, sest lihtsalt pisarad tulevad ja tulevad ja tulevad ja teate nagu, et ma olen juba sellest emotsioonist nagu üle saamas, aga need nagu pisarad lihtsalt tulevad. Ja see nii mina eile. See oli niimoodi paletti, ma ei saanud olla tunnis, sest ma lihtsalt nutsin terve aja. Hip-hopi ma sain minna ja siis hiilsis nüüdki tunni lõpus ma hakkasin jälle nutma. Mul oli lihtsalt nüüdki roller coaster. Nii palju halb uudiseid oli eile. Pidin siis olema homme seifis tööl. Mind vaid ära sealt. Ehk siis mul ei ole rohkem seifis tööpäev. Ma tahaks praegu lihtsalt istuda kodus, süüa jäätist, niimoodi purgist, süüa krõpsu ja olla lihtsalt nagu tõen. Jah. Ütleme nüüd, ma ei ole vaimselt kõige paremas seisundis praegu. Mul on täna üks trenn ja siis millele rohkem plaane ja ma ei kavatse ka teha rohkem plaane. Ma tahan lihtsalt kodus olla ja olla. Ma pean täna, no ma praegu liigun trenni anna läbi raskuste. Aga et ma täna see usku pean veetma kodus endaga tegeledes, et mul ei meeldi olla kurb, mul ei meeldi olla masem, siis ei ole mina. Ma tean lihtsalt, et need hetked on, need hetked on mööduvad, ma pean need lihtsalt läbi elama. Nii väga kui see mulle käinudis. Eks siis nüüd te näete praegu tänases vlogis näetegi siis minu low pointi. Nii mõnus päike paistab sinna vaati. Ülimäis. Kes on emme moosipall? Joosep. Joosep! Okei. Tegelikult ma olen juba siin pool tunnikest kodus olnud ja Joosepiga kaisutanud. Mul konkreetselt viimased 10 minutit käis relaxing music 24/7, stress relief music, sleep music. Ma panen teid korra. Seda ma ütlen ausalt, ma ei saa kuidagi oma elu kareele. Ma ei suuda näiteks oma kodu eest hoolitseda. Absoluutselt, mul on kodu täielik seapesa, ma ei taha teile näidata seda ja ma ei suuda seda koristada. Isegi Joosep ütleb, et nagu beige, korista ära see. Ma ei tea, mul on mentaalne blokk. Ma ei tea, mis seda endab, aga kuidagi ma tulen nagu, et mu handle'i elu ära. Teeme nii, et ma ei hakka nutma. Okei. Sest ma olen piisavalt nutnud ja ma käisin just täna ripsutes. Ehk siis ma arvan, et su ripsute hooldus on liiga kallis selleks, et sa nutad. Nii et šups need pisarad tagasi. Nii. Jätkame. Tahan meelde tulata, et ka mina olen päris inimene. Et ma ei ole siin mingi fa-fa-fa. Mulle just kirjutas üks tüdruk, et algselt arvas, et ma olen ülbe. Ja et nagu, et kui ta hakkas mu videosi vaatama ja need, siis nagu aina rohkem see nagu kadus ära see eelarvamus. Ja siis mul ongi see, et nagu nii nõma, et mul see jätta on sellise mulle või nagu, sest et kui sa tead mind päris elus, sa tead, et ma olen väga suure südamega inimene. Bitch. Aarik, kas sa tead, kui kallis on su rüsmete hooldus, miks sa nutad? Mul on hormoonid täiesti pekkis. Ma näen, et mul on nii rõva akne, et see on kõik hormonaalne. Ja siis ma tahan lihtsalt teile oma pointi edasi anda. Ja ma ei saa parata midagi, kui ma lihtsalt hakkan nutma. Ja ma ütlen mingi, ma ei tea, Joosep on nii armas. See olen mina praegu. Mul ei kollageeni pulberi omata. See olen konkreetselt mina praegu. Sest ma olen hormoonid nii lappes ja veits kõik on nagu too much ja ma
kui te tahate vähem nutta, siis pange rüpsi pikendused, siis teil on lihtsalt väga kahju nutta. Hommikul kell 7 on mul äratus. Meil on homme siis, või noh, kelle äärast juba täna, on siis suur esinemine. Ja ma usun, et see tuleb äge päev. Lihtsalt mina ise olen natuke katki, aga ma loodan, et võib-olla see tänane päev, mis meid ees ootab, kuidagi tõstab mu tuju või kuidagi toob mingid positiivsed emotsioonid. Minu printsess magab juba. Jah, ma ütlen teda printsess, sest miks mitte. Ma tean, et on poiss, aga miks mitte. Sue me, okay? Officer, take me away. Okay. Ma üritan siin õhtu lõpuks veel nalja teha, eks ju? Tere hommikust, täna on laupäev. Kell on? Mis kell on? 8:10, ma ei tea, kas on näha. Ühesõnaga, ma tegelikult peaksin kohe liikuma proovi. Aga ma korra võtsin hetke, et korra lamada lihtsalt voodi peal. Ja täna on juba meel on natuke parem, kõige mu näenahk on täna hullem kui eile. Ja see on aga täna siis meil 2 tundi proovi veel. Kostüümidega, värgid, särgid ja siis... Ja siis ma tulen koju, ma olen juksed ära värvima. Ja teen paar toimetust ja siis on juba minek koerusse. Ei tea. Look at this hormonal acne. Ma olen ennast valmis pannud, nüüd ma ootan autot. Me sõidame! Keda ei ole näha? Emmat ei ole näha. Emma võib korra lepitada. Super! Ühesõnaga, kus me lähme? Ma ei ole tegelikult öelnud, kus me lähme. Ma olen öelnud, et me esineme, aga me lähme põllumeeste peole. Me õmbleme siis kostüüme veel. Õmbleme kostüümi kinnitusid, need oleks 7 aprill ka palju. Jah, sest meil on mingi 50 sekundi lihtsalt viiete vahetused, eks siis. Juhtus väike äpardus. Nii, ma näitan teile seda kostüümi, mis mu siis seljas pidi olema. Nii. Kas te näete? Mul on siin all mustad shortsid. Ja juhtus niimoodi, et meil oli hästi kiire vahetus ja ma tõmbasin need shortsid koos trikooga alla. Mis tähendab seda, et sellest jäi siis selline variant, kus siis olid minu aluspesu ja siis ma lihtsalt panin. Ehk siis... Väga seksi oli. Jah, ütleme nii, et seks müüb. Vau, okei, seda on ikka väga näha.
Mina ja mu kose. Mulle meeldis, kui see mees jäi. Jaa, üks mees tuli meiega lavale. Sõnaga, siin on juba nii palju asju juhtunud ja ei meil üks hetk veel, nii et toi. Me reaktime meie tantsudele. Täiesti. Miks see nii kiire on? Kes see on? Mida? Mida? Aga ma lasin nädala aega. Palen ju käsi kokku on oma. Nädala aega. Võimalt põhimõtteliselt. Oma, tahaksin sül. Ma tahaksin kohe. Ma tahaksin sül. Et siis lähme või? Endingule. Lähed või? Sa olid laval, mida ma tegema. Mine! Ma jõudsin lõpuks koju, kell on 5:19 hommikul siis. Ma olen väga väsinud, nii et ma teen siia ruttu selle ette või. Ma võtan ruttu meegi maha, ma lähen magama, sest homme hommikul ma annan trenni. Nii et, jah. Ja kallis, me lähme tuttu, lähme kaisu, kaisu! Ma jõudsin koju, trenn oli väga edukas, mul oli täna 3 inimest. Nii tore, et ikka inimesed satuvad mu trenni, kesed sinna vastat. Et mega tore, mul on tunne, et mul tekib mingi mega äge grupp seal juba. Et, oh, nii. Nüüd ma saan olla nüüd 1,5 tundi kodus, ma arvan, et ma söön ruttu. Ma teen oma tantsuvideo tarvis, meil oli täna filmimine, ehk siis ma editin nad valmis. Ja siis liigun kino poole, vaadake kui neljakas fake tan. Kõik, kes kasutavad fake tan, you feel me right. Lähme kaisjatega vaatama Halloweeni. Wow, nii ilus! Vaatan siis nende kaisa küüsi, väga ilus ja siis on puu. Tere! Tere! Ready! Snacki, snacki, snacki! Halloween tapab, oh yeah! Oh yeah, mul uued sokid. Oh, nice. Mul on ka need samad jalasem. Wow. Very nice. Lähme siis nüüd enchantat vaatama või? No, pingviini vaatama. Pingviini. Õsraga ei meeldinud see film üldse. Ei meeldinud. On satisfying. Ta ei sura ja ta ei saagi surma mitte kunagi. Kuidas nad kõik karjaga teda ära ei tahtnud, ei saa aru. Meil... Võimalik. Kus ei saagi. Aga kuidas... Jaa, aga kas te olete tähele, et õudukates on inimeste IQ mingi 10 reaalselt? On, jaa. Nagu seal on... See on nagu mingi kalis, nagu loille. Ei, ole kurikaga. Ei, ole kurikaga. Aga ta seal maas on ja sul on luga. Miks seda pead kohevad? Ja miks sa stäbid keha korra? Ja siis ta teevad seisma. Vaata, seisad selle keha kõrvale on mingi. Ja passid seal. Kas me siit? Veel. No lähme. Lähme sealt. Kino on nimel lahti. Jah, ühesõnaga see vendi sure ära. See on lihtsalt, nad teevad raha, nii et selles mõttes sellepärast ta ei suregi ära. Ta sureb siis, kui viimane inimene kinost tuleb ära ja ta ütleb, et see on sit-film ja seal ei vaata enam mitte keegi seda filmi, siis ta sureb. Lahendatud. Siis kui raha enam tule, siis ta on surnud. Tere hommikus, täna on esmaspäev, uus nädal, uus algus. Ja... Ma lähen massaaži, ma pole massaažis käinud 2 kuud. Ma olen tagasi kodus, massaaž oli nii hea ja ma saan aru, et 6 aega ei tohi ka kindlasti, või nagu tähendab, 2 kuud ei tohi ka kindlasti vahel olla, sellepärast, et mu keha lihtsalt vajab rohkem muidimist, you know. Aga nüüd ma natuke söön kodus, natuke olen ja siis ma lähen podcastis alestama. Meil on siis täna jälle külaline, me räägime erinevalt tematel, näiteks krüptost, millest ma ei jaga emadega ilma, ütleme niimoodi. Tuleb väga põnev episood ja siis ma lähen täna jälle basiilikusse tööle.
kuidas on see ütlus, et do your own research. Mm-hmm. Siis endometriosiga mul on sellised asjad nagu šokoladitsüstid, et maailma juhivad eliidid on ja aasta on 2030, you own nothing and you will be happy. Nagu, mul on terve elu põhimõtteliselt valetatud. Podcast on filmitud, täna lasnud oli väga skandaalne, ütleme nii, väga palju huvitavid teemas, millest rääksime. Aga nüüd ma liigun ruttu koju, ma teen sinne videokese ruttu valmis ja siis ma lähen ka siit seda. Olen ka siitus ja aval tuli pakk. Vaatame, mis saavad endis. Make my day. Kas see mingi Eesti film või? Teate, ma arvan veel, Make my day. Avad sa mingi primeri kaasi? See on see, mida mina kasutan. Mina kasutan seda primeri ja soovitan seda väga. See on väga hea. Selle on nagu supermant. Mul hakkas ida jooksma. Miks? Huule putkade peale. Oh my god. Aga mis viima see on? Ellega. Jah. Kõik okei. Selline. Aa, ja siis annast asja. Palju maksas? See oli 30 euro. Siis need on mingi testri suurused. Jah, need on nagu minid vaata. Ma ei tahagi suuri vaata. Nii, näita meile toone. Kõiki meigi huvilisi. Lihtsalt huvitab see nüüd. Juudid pärast. Kõik on meelib, kui on. Ma meelib, kui on oot pisub. See on selline roosa. Ma ütleks, et see on juba Ariana Grande toone. See on tumadam. See on ilus. See on väga ilus. No veel tumadam. See on sama. Aga see läheb tumadus, jah? Jaa. Mis see järgmine asja tumadam? Veel tumadam. Tere ilus tüdruk, Luna. Kuidas sul läheb? Tamm, lasen sulle midagi, jah? Mulle väh? Kuule, ei sa võid selle vlogi kätta. Tere maailm! Vaata. See on siis kõigile Luna fännidele. See on tema. Siis kui me ära olime, siis ta on terve aja niimoodi nutav. Aa, sa teed siis teeb siis salvastama? Ei, see on taine ema valvastada. Ja siis ta olis niimoodi lasi. Ohui! Sa oled sina, Luna! Sina nutsid, jah? Sina nutsid! Pulli taate teada või? Ma jäin just oma teisest tõekorrast ilma vist. Ma olen oos, ütleme nii. Ja seda täiesti haigetel põhjustel, mida ma hetkel veel ei avalikusta, aga ma hea meelega räägin sellest. Ja kuna ma ei ole öelnud siin kordagi, kus mida ma tegin, siis see koht ei peaks ennast tundma kuidagi nii-öelda solvatuna rünnatuna, sellepärast ma räägin nii, kuidas asi oli. Ma ei maini mitte ühtegi nime, mitte ühtegi seda, vaid lihtsalt fakti, miks minuga ei taheta koostööd teha. See on täiesti arvärne. Ühe nädala jooksul ja ilma kahest töökohast. Wow! Amazing! Tavai, ma tassingi seda öelda. Ma nüüd jõudsin ka jõuma. Ma nüüd teen oma podcasti lõpuni ja siis ma teen veel mingid asju. Ja siis homme räägin, mis homme ta jõub. Saad aru, ma ei saa seda kinni kuskilt. Oota! Juhu! Nii. Paneb vaiksemaks. Vaadake, tavaliselt näitab Applil, oi, siit, et nagu kui midagi käib, jah, ma võtta kulundu siis jõed. Ja siin ei näita, ma ei saa aru, kus see tuleb, see hääl. Ja ma üritan kinni panna seda, aga ma lihtsalt, oota, räägime Siriga korra. Siri, can you close this audio? Would you like it louder or softer? Oh, no, Siri, listen to me, listen, Linda, listen. So... Sorry, I couldn't find Linda listen in your music. Siri, where does this sound come from? Here's an answer from Wikipedia.org. Sound is the perceptual result of vibrations traveling through a medium such as air or water. Wait. Siri, listen to me. Siri, hello? Siri, close all apps.
To close an app, press Command Q on your keyboard. If that doesn't work, open the Apple menu and choose Force Quit. Küll me saame. Täitsa lõpp, ma pean üle starti tegema. Tere hommikust, täna on teisipäev. Okei, ma olen ikka täie kaugus. Ütleme nii, et ma ei tea, kuidas ma hakkan saama. Mul pole õrnevagi, kust ma sisse tuleb. Ma unustasin vlogida, et ma olen tere Tarukülas. Ma käisin lastele ostumisse. Ma justusin, sest meil on täna Halloweeni teemaline tund. Ma olen Kiisu täna. Kõtsi. Ütleme niimoodi. Joosep. Nii. Näe. Siin sa saad rääkida. Panen kaamera siia. Nii. Ütleme niimoodi, et täna pole kõige parem päev olnud ja kõige kergem päev olnud. Aga õhtu lõpuks ma olen leidnud saanud niukest kaks tööotsa. Tööotsa või tööpakkumist pigem, jah. Et siis ma ühe tahaks teiega vastu võtta, mitte kumbki pole seotud tantsimisega, sotsiaalmeediaga, mitte midagi. Need on, üks on nagu üks cateringi teema ja teine on üks komplekteerimisteema. Ja kuna ma olen komplekteerinud kunagi, siis ma kuidagi tundsin, kui ma seda nagu kuulsin, et nagu mingit omegaad mulle täiega meeliks seda. Tere hommikust, täna on siis kolmapäev, loota kolmapäev. Mul võib piletid ostmata, kuidas see võimalik on? Ma lähen täna kohe ostan ära, appi valgus, miks? Nii. Nii, aga esimese asjana ma lähen siin, miks valgus? Esimese asjana ma lähen siin läbi, ma teen oma antikehade testi ära, sest nällest asja ma nüüd teinud. Vaatame, kuidas mu kehake räägib minuga. Ja siis ma lähen laulma. Siis mul on üks meeting ja siis mul on üks teine asi. Mul tuleb laupäeval Halloweeni pidu. Ja ma olen Ariana Grande. Ma ostsin kupilost endale tummepruunid. Näed sa, et ma lähen tunnetud ära. Sellised siis. Teate tegelikult, ma käisin enne laulmist Pepkos ka. Ja ma ostsin Pepkost ühe asja, mida ma olen pikalt otsinud uut, sellepärast, et mu vana on nii kole ja selleks on siis seebitusaator. Ja kui ma ütlen väga kole, siis ja siis on kõik see marble kiht maha tulnud. Ehk siis ei olnud kõige parem valik, ütleme niimoodi. Ja siis ma lägin Pepkost, minust see on ka Pepkost, aga siin on see teissugune kiht, vaata. Ja sellel ei ole seda kihti, vaid seal lihtsalt puhas nüüd klaas. Ja ehk siis asendame need kaks oma vahel. Ja. Siin me siis oleme. Krete. Ma konkreetselt jäin magama niimoodi, et ma tegin täpselt siin. Ma tahtin, et ma olin mingi omega, et ma pean kukku saama inimestega. Nii et taksoidis. I'm tired, okay? Okur. Kas ma ei vii Joosepi kaissu jääda praegu või? Ta vaatab mind kohon nii armsalt. Oi, väike hommikune venitus. Ma olen nagu mingi maami. You're a mommy. Oh my god. Tere hommikust, täna on neljapäev. Ja ma liigun. Ma liigun Balti jaama. Ma lähen oma lastele vastu. Nimelt mul tuleb üks koste projekt. Väga lahedest artistiga ja tuleb väike casting. Ja ma teen lastega siis väiksed videot. Ja täna on see tavaline trennipäev. Ma kõika. Kui Jormo, Joose pistus mu jalgade peale. Tegelikult ma olen juba oma kodus, trennid on tänaseks läbi
kell on juba 11 õhtul. Nõme on see, et kuna mu stressitase on hetkel väga-väga kõrge, siis ka mu näonahk reageerib sellele kohe. Ja ma olen stressis ka sellest, et ma nägu on aknet täis. Ma nägu on aknet täis sellest, et ma olen stressis. So, see on nagu see surnud ring. Okei. Ma nüüd tegelikult tõmmangi selle vlogi kokku. Ütleme nüüd, selle vlog oli üks crazy vlog. See oli täis nii palju masendust. Inimesed halbu hetki ja väga, väga palju nukest madalat vibratsioon, ütleme niimoodi. Ma hakkan nüüd näomaski tegema ja näeme teiega juba järgmises videos. Tšau!